Halo teman-teman, jumpa lagi di channel YouTube saya, Warcuk Bontomanai. Oke, di video kali ini saya akan membuat sebuah potongan fat yang sedang dengan menggunakan tracer untuk menghabiskan bagian bawahnya. Oke, langsung saja saya membuat pola dasar menggunakan guar 1,5. Kita buat keliling dulu teman-teman. Video kali ini saya agak percepat agar durasinya tidak terlalu panjang, tapi mudah-mudahan bisa teman-teman simak dengan baik. Dan untuk durasi potong kali ini ya kurang lebih sekitar 20 menit teman-teman, karena memang agak lebih detail dibandingkan yang biasa-biasanya. Oke, lanjut saya buat baseline. Kita buat lagi keliling dengan ketinggian sekitar 2 jari dari atas telinga. Baseline-nya saya buat dari menggunakan 0 clipper, tuasnya dimajukan. Oke, lanjut saya menggunakan guar 0,5. Kita buat setinggi 1 jari dari baseline tadi teman-teman. Di sini saya langsung konekkan ke atas. Saya mundurkan sedikit demi sedikit tuasnya sampai benar-benar terkonek. Artinya sampai benar-benar terlihat blur teman-teman. Oke, semoga dapat diperhatikan karena memang video ini saya bikin agak lebih percepat. Oke, buat teman-teman yang sudah mengklik video ini atau baru menemukan channel ini, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Sukses selalu buat kita semua. Jangan lupa teman-teman like, komen, dan subscribe agar saya lebih bersemangat lagi dalam membuat video-video tutorial yang berikutnya. Dan masih di guar 0,5, kita selesaikan bagian demi bagian yang tadi, mulai dari samping kanan terus ke belakang, dan selanjutnya ke bagian kiri. Sama caranya yang tadi, tuasnya kita tutup terlebih dahulu, kemudian kita buka, dan pokoknya kita langsung konekkan saja ke atas. Selanjutnya kita buka guar 0,5. Kita finishing yang masih terlihat garis batasnya menggunakan 0 clipper. Tuasnya kita setengahkan, kita buat setengah. Dan sekarang kita menggunakan trimmer. Kita gosok di bagian bawah baseline tadi sedikit saja. Ini untuk menjadi patokan nanti saat kita habiskan bagian bawah menggunakan razor teman-teman. Oke, kita buat keliling dan diusahakan sudah terkonek dengan yang di bagian atasnya teman-teman. Perhatikan cara saya mengayunkan trimmernya. Kadang saya miringkan mata trimmernya teman-teman, ini agar bisa langsung terkonek dengan yang bagian atas. Perhatikan, kadang saya menggunakan cuma ujung-ujung trimmer saja atau sudut-sudut trimmernya saja. Oke, buat teman-teman yang masih menonton sampai di menit ini, saya ucapkan banyak terima kasih karena teman-teman sudah mendukung channel saya. Oke, sudah hampir selesai ya. Sekarang kita semprot dulu. Ini untuk proses overcomb. Dan botol semprot saya ini kadang macet-macet, ini keluar airnya. Mungkin karena sudah lama sekali tidak diganti ini teman-teman. Oke, sekarang kita lanjut overcomb.
Saya ingatkan lagi buat teman-teman pemula, usahakan menggunakan sisir yang lebar agar lebih mudah dalam proses overcome-nya. Oke, kali ini saya menggunakan clipper merek Keme 2400. Ini juga sudah lama ini. Dan clipper ini saya khususkan saja untuk overcome karena enak sekali nih. Kalau clipper yang lain kadang tidak terpotong teman-teman. Lanjut, sekarang kita overcome yang di bagian belakang. Kita buang sedikit saja rambut yang keluar di sela-sela sisirnya. Dan kali ini pelanggan saya minta agar tidak dipotong di rambut bagian atasnya. Katanya masih agak pendek. Dan sepertinya pelanggan saya ini semakin gelisah. Ini mungkin oke, dan sekarang kita ke tahap pengerikan atau menghabiskan rambut yang tersisa menggunakan razor. Kita basah-basahi dulu rambutnya. Saya menggunakan air biasa saja teman-teman. Oke, dan perhatikan cara saya menggunakan razor. Dan saya sarankan buat teman-teman yang masih pemula, sebenarnya gunakanlah pisau silet yang benar-benar tajam. Oke, pisau silet yang saya gunakan ini yaitu menggunakan merek London Bridge. Ini harganya sekitar 5 ribuan per dos. Dan saya sangat akui ketajamannya teman-teman. Oke, karena ini sudah di tahap yang terakhir, maka mungkin cukup sekian penjelasan video saya kali ini. Disimak saja terus sampai selesai teman-teman, agar semoga bisa bermanfaat. Baiklah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready. I can feel the blood creeping
creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will,